Mselxir fell-awen, fell-akent. Mazal ccher, imken ur d-ittaweḍ ara. Dɣa ad tɛegnem lɛid tameqqrant. Imken tura, seg mkul taddart n tmurt, ttilin wid yettheggin iman-nsen ad ruḥen ɣer lḥiǧ. Acḥal yid-wen i yuɣen ayagi tixsi ad tezlum? Tebdam ad tessirdem iceṭṭiḍen d lḥuyak-nwen? Wid yesɛan irgazen deg Fransa, tettrajum tuɣalin-nsen iwakken ara tesɛeddim lɛid s tdukli, ad tferḥem lwaḥid. I kra n wussan, ad teččem, ad tezhum, ad tettum lehmum-nwen. Anɛam, akka i yella lḥal, lweqt n lficṭa, illa lefraḥ ameqqran. Deg lɛid tamecṭuḥt, tferḥem alaxaṭer iɛedda Remḍan. Tilawin kkatent lḥenni, ttlusunt lfeṭṭa-nsent. Tiqcicin zhunt deg tiqenǧar-nsent tijdidin, wama d arrac ḥemmlen ad uqmen lḥess s lḥeraqat. Irgazen ceɣlen s tmes ara iceɛlen deg taddart-nsen. Wissen ma txedmem akken i tura. Taddart tettxebbir taddart belli ẓran wagur, Remḍan iɛedda, ataya ibda lefraḥ n lɛid tamecṭuḥt. Azekka-nni, ulac lehna i tilawin, ttheggint lesfenǧ, tiɣrifin, lmaqruṭ. Irgazen ttruḥun ɣer lǧameɛ, ttseddiqen, ttedɛun lbaraka n Rebbi. I yiwen wass, neɣ sin, kulci d lefraḥ. Imiren, ttuɣalen ɣer lxedma, ttafen iman-nsen medden s ṭṭalaba tameqqrant s wayen i sxeṣren deg lɛid, lefraḥ-nni ixfa. Ad tini meḥsub, akka i yella lefraḥ, ur ittili wara i dayem. 70 wussan deffir lɛid tameẓyant, tella lɛid tameqqrant. Ssutreɣ-as i yiwen uqcic acu ɣef medden ɛeggden lɛid tameqqrant, dɣa iǧaweb-d iwakken ara ṛwun aksum. D tidet, aksum ɣlayet, armi ur zmiren ara medden ad t-ččen kul ass. Lameɛna, ma d ayagi kan ay d ssebba n lɛid, acu ɣef imɣaren ttruḥun armi d Mekka ad zellun? Ɛni ur zmiren ara ad ṛwun aksum deg yixxamen-nsen? Ɛni mačči deg lɛid tameqqrant ay tettmektayem wass-nni mi Sidna Ibrahim yuɣ awal Rebbi, iwwi mmi-s ɣer udrar anida ihegga iman-is ad t-izlu? Rebbi ijerreb-it ad iẓer ma yella ihegga ad s-yefk ayen iɛzizen fell-as, yeɛni mmi-s. Win i s-iweɛɛed zik, ulama iɛedda i Sidna Ibrahim d tmeṭṭut-is lweqt n tarrawt. Acḥal i yewɛer i Ibrahim ad ixdem ayen i s-issuter Rebbi. Lukan ur yesɛi ara laman ameqqran, lukan ur yelli ara d aḥbib Rebbi iteddun kul ass yid-s s lemɛacra, ur yezmir ara i wannect-agi. Lameɛna s laman, yuɣ awal Rebbi. Issen Rebbi ur s-ikkes ara mmi-s-nni i s-iweɛɛed zik, mi s-yenna dderya-s ad tili am itran n yigenni, ad yuɣal d lǧens ameqqran. Imiren Rebbi ihegga timezliwt, yeɛni ikerri immuten deg umkan n mmi-s Ibrahim. Amek ur nefṛeḥ ara mi ara nmekti lḥanna d ṛṛeḥma n Rebbi deg wayagi? D tidet, win iteddun d Rebbi s wul iṣfan yesɛa lefṛaḥ ikemlen, lefṛaḥ ittdumun i dayem. Lameɛna acḥal i iɛeggnen lɛid ur sɛan ara ul iṣfan. Ulawen-nsen ččuren s tismin d lɣucc d lbaṭel. Sliɣ i wayen iḍran deg yiwet taddart, akken ay nnejmaɛen irgazen zdat lǧameɛ ad ẓallen, iqerreb-d yiwen ilsan ubernus, ikna s wiyeḍ ad iẓẓal. Lameɛna ijbed-d tameẓyant, inɣa yiwen nniḍen ilan zdat-s, d rrekba. Irra-yas i uɛdaw-is. Di taswiɛt, lefṛaḥ n medden n taddart-nni ixfa, ulawen-nsen ččuren s lɣucc d zzɛaf. Sliɣ di taddart nniḍen jemɛen lbaṛud deg yiwen uxxam, iwakken ara zhun ass n lɛid. Lameɛna yufa-t yiwen uqcic ameẓyan ilɛeb yis zdat lkanun. Lbaṛud icɛel, iṭṭerḍeq. Aqcic-nni yemmut. Deg uxxam-nni lefṛaḥ yuɣal d imeṭṭawen. D tidet, lefṛaḥ ittwafen deg zzhu d tuččit, ilha kan i cwiṭ n lweqt. Ur ttilit ara gar wid iḥemmlen zzhu wala Ṛebbi. Wid yesɛan kan asetɛamel d tuqa, mebla tazmert n Ṛebbi deg wulawen-nsen ad ddun deg ubrid n luqam. Acḥal medden deg ddunit ttarran ayen iqedsen d ssebba n zzhu d tuččit, lameɛna ur illi ula d axemmem n Ṛebbi deg wulawen-nsen. A leḥbab, ulac lbaraka deg wayagi. Ma nettqellib lefṛaḥ ittdumun, lefṛaḥ n Ṛebbi, imiren ara nesɛu lbaraka. D D Sidna Dawed i d-yennan deg Zabur, d kečč a Ṛebbi ara imellen abrid n tudert, iɛum lefṛaḥ ɣur-k zdat udem-ik, ɣer uyeffus-ik ila lefṛaḥ ameqqran i dayem. Lɛid Lmulud, d lweqt mi tferḥem s talalit n Muḥemmed. Deg tɛacurt, tettmektayem lweqt Lḥusin, mmi-s n Faṭma Zahra, seg uxxam Icrifiyen. D tidet, at ddunit ttqelliben dima ssebba ɣef ara zhun, ad sferḥen iman-nsen, ad kksen lxiq, ama deg tudert ay tettwaf ssebba-nni, ama deg lmut. Bɣiɣ ad ken-ssutreɣ iḍ-agi, a watmaten d yessetma, ma tesɛam dima lefṛaḥ deg wulawen-nwen? Mi ara iɛeddi lefṛaḥ d zzhu n lɛid, amek ay tettafem iman-nwen imiren? Imi xuṣṣen iṣurdiyen, tiẓidanin ɣef ay tettɛicem i kra n wussan fukkent, imiren d aɣrum d zzit kan i qqimen. Llebsa-nni ifazen, teffrem-ten tura deg usenduq, telsam ala ijerbuben-nni n kul ass. Ṣṣadaqa dayen, fukken-awen iṣurdiyen, taẓallit d tidet mazal tettẓallam xemsa iberdan i wass, akken ay d lɛadda-nwen, lameɛna ulac deg-s lefṛaḥ. Ddunit-nwen tuɣal d tamessast tura, imi tɛedda lɛid. Nessen akk taẓit-nni n leɛqel i itebɛen wussan n zzhu d tuččit. Ma d Ṛebbi ibɣa ad ččaren ulawen-nneɣ merra s lefṛaḥ ittdumun i yettwafen deg-s. Lefṛaḥ-agi, a leḥbab, ur tettwaf ara deg leḥwayeǧ n ddunit, ɣas ma ttwafen ɣur-wen s ṭṭaqa. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi, ulac ɣur-i lefṛaḥ ameqqran akteṛ i n-sɛiɣ mi sliɣ leḥḥun warraw-iw di tidet. Win iteddun di tidet Ṛebbi, issefṛaḥ ula Ṛebbi, isɛa lefṛaḥ iman-is. Kunwi ḥsisen iḍ-agi, tleḥḥum di tidet? Akkagni kan ara tafem lbaraka d lefṛaḥ ittdumun. Lxatima, ay atmaten, ayen akk ilan d tidet, ayen akk ilan d lḥurma, ayen akk ilan d lḥeqq, ayen akk iṣfan, ayen akk imelḥen, ayen akk ilan mechur lɛali, ayen akk ilan d lfaḍel yuklalen aḥmad, ttxemmimet ɣef wayagi, ferḥet kul ass deg Ssid. Win yettaṭṭafen deg Ṛebbi, yesɛa tazmert ad ixemmem ala ɣef wayen iṣfan. Win yesɛan tazmert n Ṛebbi deg wul-is, ileḥḥu ala deg tidet. Ma tettwagzem tara ɣef ljedra, imiren ulac liqa, ulac tazmert, ulac lfakya, alaxaṭer ulac lemɛacra gar tara d ljedra. Akkagini ula d kunwi, ma tebɣam lefṛaḥ ittdumun, issefk ad neddu di lemɛacra ikemlen nekkni d Ṛebbi, iwakken ara nesɛu deg-neɣ tazmert-is ad neddu dima di tidet. Yenna-d Sidna Ɛisa, nekkini d taqrumt n tidet, Baba d lemɛellem tefrant. Zedɣet deg-i, nekkini deg-wen. Am tara ur tezmir ara ad tarew lfakya s yiman-is ma ur tettaṭṭaf ara deg taqrumt. Akkagini ula d kunwi, ur tezmirem ara ḥaca ma tettaṭṭafem deg-i. Nekkini d taqrumt, kunwi d tiriwa. Win izedɣen deg-i, deg-s zedɣeɣ nekkini, ittarew aṭas lfakya. Alaxaṭer, mebla nekkini, ur tezmirem ara ad txedmem ulama d kra. Ma tzedɣem deg-i, imeslayen-iw zedɣen deg-wen, sutret ayen irkul tebɣam, ad awen-ittunefk. Ma tettarum aṭas lfakya, deg wayagi ara yettwaḥmed Baba. Nniɣ-awen leḥwayeǧ-agi, iwakken lefṛaḥ-iw ad izdeɣ deg-wen, lefṛaḥ-nwen ad ittukemmel. Lefṛaḥ n tidet, lefṛaḥ ittdumun, ittaf aẓar-is di lemɛacra ikemlen s Ṛebbi. A leḥbab, tessnem lemɛacra-agi? Tesɛam lefṛaḥ-nni kunwi? Zemreɣ ad ken-fsiɣ sser lefṛaḥ ittdumun a leḥbab, ma tebɣam ad tafem. Ittwaf kan di lemɛacra ikemlen s Ṛebbi, akken i d-nniɣ. Lameɛna, ur nezmir ara ad nesɛu lemɛacra ikemlen yid-s, ma ur ikkes ara ddnub i ɣ-iferqen ɣef Ṛebbi. D Sidna Ɛisa weḥd-s i izemren ad ikkes ddnub-nni, imi netta, ilan mebla ddnub, yuɣal yeɛteb ɣef ddnub-nneɣ. Ifka tudert-is d lefdi iwakken ara neṣfu. Win ileqqmen azberbur ɣer taqrumt lɛali, s leɛqel lfakya-nni tasemmamt n uzberbur ad tekkes, Alaxaṭer tara ileqqmen tura d yiwet s taqrumt-nni yettarun lfakya lɛali. Ṛebbi yebɣa ad ikkes amezwaru deg wulawen-nneɣ amenni ɣef zzhu d leḥwayeǧ n ddunit, yettilin acḥal d abrid d ddnub zdat-s. Imiren, mi ara nleqqem ɣer ljedra-nni iṣeḥḥan s lemɛacra ikemlen, ad ttwafen deg-neɣ lfakyat n Ṛṛuḥ Ṛebbi, yeɛni lmaḥiba, lefṛaḥ d lɛafya, deg umkan n ttaɛer, lɛadawa d zzhu n ddunit. Yettwakteb ddula Ṛebbi ur tettwaf ara deg tuččit d tissit, yeɛni deg zzhu d askar, lameɛna di lḥeqq, lɛafya d lefṛaḥ n Ṛṛuḥ Lqudus i iḥekmen deg wul n win yufan lɛafu ɣer Ṛebbi s lefdi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ṛebbi yeɛni yebɣa ad ikkes lefṛaḥ-nneɣ armi nella dima di lḥazen? Xaṭi. Lameɛna yebɣa lefṛaḥ-nni ad yili ayen i d-ikkan sɣur-s, ayen ilan d tidet, ayen iṣfan, ayen ilan mechur lɛali, ayen ilan d lḥeqq, ayen ilan d lfaḍel yuklalen aḥmed. Win yettqelliben lefṛaḥ deg ddunit, am win yettqelliben ad iṭṭef iragun yettilin i kra lweqt dɣa xfan. A leḥbab, ur ttilit ara gar wid iḥemmlen zzhu wala Ṛebbi, wid itebɛen ṣṣifa n ttuqa yettilin bla tazmert, alaxaṭer ttuqa-nni mačči d tin iṣfan, texleḍ s ddnub. Sidna Ɛisa yebɣan ad yuɣal d ameslek-nwen iḍ-agi si mkul ṣṣifa n ddnub i ken-iɣelben, iqqar-awen: "Nniɣ-awen leḥwayeǧ-agi iwakken lefṛaḥ-iw ad izdeɣ deg-wen, lefṛaḥ-nwen ad ittukemmel."